păng mĕt wa ih ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yet lĕ anai. Kơmơi ƀuh ră anai lĕ sa tơlơi yôm phăn abih bang mĕt wa ayŏng adơi plơi pla. Ta ƀing ñu dŏ čar tač rơngiao, ƀing ñu ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mơđung đĭ kơ tơlơi Yuan ngă sat, laih mơdah đĭ kơ tơlơi Yuan prai. Git gai nao mă lŏn ala čăm ƀing ƀôn sang Đêga ta. Tui kơsem dlăng ƀing ñu dŏ sơdŭ nă laih, laih dơ̆ng tui mă, laih dơ̆ng pơgŏ gơ̆ nao tơpul anai ƀôdah tơpul adih. Yua anŭn hơdră anai lĕ tơpul tơlơi đaŏ, tui wa mơčăm tui ih ƀuh laih, kơmơi brơi ih ƀuh rup pơtlon anai, hăng tơlơi pơhiăp kơ ñu pô. Kiăng abih bang bruă, ƀu djơ̆ kiăng pô rơgơi kah thâo ngă bruă hmâo ôh. Wơ̆t djơ̆, wơ̆t ƀu djơ̆ tơ mơ̆, ta kơ pơhiăp laih tŭ ta ƀuh Yuan ngă, ta pơhiăp, ta ur kah arăng thâo. Ta iâu kah arăng hmư̆, ta nao kah ñu truh, yua anŭn abih bang bruă, ta anăm čang kơ arăng ôh. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng djru ta đŭn đai tơdah ta ƀu nao hlâo mĕt wa. Yua anŭn mơi brơi sang sem dlăng tơlơi video, pơhiăp wa mơčăm hăng tơlơi mơthưr kơ ƀôn sang Đêga ta, tar ƀar lŏn ala brơi sem ƀuh tơlơi. Anai yơh jing ñu, Yuan ăt ñu ră. Ñu răng mai anŭn ră anai anai, Tibet, đơ̆ng pă boh tỉnh Tây Nguyên ba. Klei ñu răng ñu tui duah, ñu tui sem, ñu tui ĕp. Ƀing đaŏ, ñu tui ĕp, ƀing đaŏ sua. Ră anai jing ñu, abih bang blŏk anai lĕ ñu rŭng rŏng. Tăng tĕp. Kâo thâo lu klei ñu rŭng rŏng anai, yua klei hơget. Yua dah ñu thâo ñu pô, lĕ ñu ngă soh kơ ană ƀôn sang ta. Ñu ngă soh kơ luật quốc tế, ñu ngă soh kơ ñu ƀuăn laih, mơ̆ng kơnuk kơna laih Mi, mơ̆ng Liên Hiệp Quốc laih mơ̆ng Geneva, ñu jing ñu ƀuăn hơ̆ tơm hlâo. Lơ 2, lơ 3, blan 3, laih thŭn 2019. Ñu nao ƀuăn laih anŭn 20 phái đoàn laih anŭn Cộng sản Việt Nam, nao hŭp pơ Paris Geneva, laih anŭn ñu ƀuăn hơ̆ laih. Laih anŭn ƀing lĕ ngă soh ƀing đaŏ, ngă soh ƀing lĕ sang wa, lĕ ngă soh lĕ pla ƀôn sang ta. Yua anŭn yơh anai, ñu rŭng rŏng ñu pô, ñu hŭt ñu pô, ñu pla ñu pô. Ơ, ană plơi, plơi ană ta, brơi kơ thâo yơh, Yuan ñu ngă anai. Tơdah bruă klei rŭng rŏng anai, tơdah ƀu hmâo bruă čĭt, ƀu hmâo bruă djơ̆, yua hơget ñu hŭt, yua hơget ñu pla, yua hơget ñu păng mă, yua hơget laih anŭn ñu tŭk ñu ia. Yua dah ñu thâo kâo anai lĕ, kâo anai hyu, kâo bruă anai ană ƀôn sang kơ kâo plai ană plơi pla. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi yet lĕ wa mơčăm hăng tơlơi mơdah đĭ. Hơdôm ñu mơđung hăng tơlơi pơdah yua hơget lĕ kơnuk kơna Yuan ñu hil. Yua ñu hil. Hơget bruă ta ngă. Djơ̆ kơ tơju. Hơdôm ƀing lu ƀuh hlơi dŏ čar tač rơngiao. Pơhiăp đĭ kơ ñu. Laih dơ̆ng tơjuă tơlơi đaŏ, čăm ƀing ană ƀôn sang mă krư̆ ană plơi pla ñu či hil yơh. Ƀu djơ̆ kơ wa mơčăm ôh lu ayŏng adơi plơi pla. Ih lông lăng ƀing tơ Mi dih. Hlơi pơdŏng đĭ anăn ñu. Ruă duit đĭ anăn ñu, ñu hil yơh. Cộng sản ñu hil, tăp năng ñu tui anai anai, tăp năng ñu ñik, tăp năng ñu mă rup đăng lŭm tah, ñu ngă, tăp năng ñu glai kiăng kiăng mơji. Samơ̆ abih bang ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭ mŭt sang tơ ih anăm huĭ ôh. Ră anai Yuan ñu abih ia abih ñu laih. Ñu ƀu dưi ngă ih sa ta tơ kơnơ̆ng ñu yua mơneč ñu brơi dăng Jrai, dăng Đê, dăng Hnar ngă dăng ta pô đôč. Lĕ tơngan ñu pô ñu kiăng pơdjai ih ñu mơ̆ tui tui ôh. Yua anŭn ră anai ană ƀôn sang mơ̆n tam tan dŏ dŏ anih tai ƀôn kơpui. Ƀing ih anăm huĭ kơ Yuan, brơi ih thâo răng lŏ gŭ dăng Đêga ta pô, mă bruă Đêga ta pô, laih dơ̆ng thưr ană ƀôn Đêga ta pô, anăm ngă kơnuk Yuan, anăm prai ayŏng adơi ta pô ôh. Yua dah kơ bruă tơlơi đaŏ đĭ čar hăng tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng pơñăm tơpul mă bruă ƀôn rơgum, arăng kơsem dlăng kiăng kra hăng tơlơi gêh găl. Anŭn ƀă, tui ih hmư̆ laih wa mơčăm đai, kơ ruă wê. Yua dah ñu hil kơ mơñam mơñam pă. Tăp năng ñu dưm tui anai kơ, ih ƀuh, kơ đuaĭ sui laih, samơ̆ yua hơget phrâo 2020 anai lĕ, 2020 hlâo dih. Kơ tơ ngă tui anai kơ. Yua hơget mă 2003 ñu tui anai kơ ôh. Truh anai lĕ tui anai truh 2020 anai, 2023 anai lĕ tui anai kơ lĕ. Yua anŭn ta ƀuh ră anai lĕ ñu rŭng, yua ta abih bang bruă. Pă ta nao pă truh ta pơdah kơ bruă ñu ngă, laih dơ̆ng brơi ană ƀôn sang, brơi quốc tế, truh kiăng mă bruă kơ ană ƀôn sang Đêga, yua anŭn ñu rŭng ƀă. Anŭn brơi ih sem hmư̆ tơlơi pơhiăp tơ wa mơčăm tơlơi mơthưr anai. Kiăng ña kơ lŏn, kiăng ña kơ glai, kơ dih, lĕ tơdah kâo ƀu lui ôh. Lĕ anŭn ña lŏn, ña kơ glai ta, yua anŭn ñu wơ̆t, ñu pĭt, ñu rŭng. Lĕ tơdah, kơ ñu wơ̆t pô ñu, djŏp mơta ñu ngă ană plơi pla ƀôn sang. Lĕ anŭn. Yua kơ lĕ. Yua anŭn ih hmư̆ laih kơ tơlơi yet lĕ mơi brơi ih hmư̆ kơ asăp wa mơčăm pơhiăp čô ñu dơ̆ng tơlơi mơthưr ană ƀôn sang ta sem dlăng hăng tơlơi găl, hăng tơlơi djơ̆. Lu yang lĕ, yua hơget lĕ. Ƀiă ƀuh ƀuh mơčăm hiăp mơnuih mơkŏn ƀuh. Yua dah mơnuih mơkŏn kơnơ̆ng krŭ mơ̆n. Tơkrŭ hơnai đôč ƀu khĭn pơdah ƀô̆ ôh mĕt wa. Lu mơnuih thâo kiăng lăm čar sa anŭn pơdah ƀô̆ kơ anŭn. Yua hơget ƀu khĭn pơdah ƀô̆ tui ƀăm čăm lĕ. Ñu huĭ dah lĕ. Ñu či klĕ Việt Nam ƀu dưi ôh. Yua dah amăng ñu lĕ ñu pơđing, bruă anai ƀu hmâo tơlơi tui, tui ƀu dưi thâo krăn ôh. Tui tŏ, ƀu dưi tŏ, tŏ yơh, mă anŭn yơh čai, ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ih ƀuh, kơ kâo mơi pơdah, ih dưi kâo hiăp dơ̆ng mơi dih. Kơnơ̆ng dua tlâo čô đôč, khĭn pơdah ƀô̆. Tăp năng ƀu hmâo khĭn pơdah ôh. Ih ƀuh yơh. Tui kơ ruă brơi lu mơnuih kâo kơ hiăp tăm pô dih đa, đa lĕ wih ih răm kuai video kâo hŏ, anăm pơdah hŏ, tơnap kâo anăm pĕ kâo či glaĭ Việt Nam, tăp năng kâo či glaĭ Việt Nam tleh mơ̆ kâo, ih ƀuh yơh. Tui anŭn yơh ta ƀuh mơnuih tơlơi krŭ anŭn lĕ ñu ƀu jing ôh. Anŭn mĕt wa ah mơ̆ng anai bơni ƀuôn sang brơi ih sem lăng rup video ƀuôn lŏn anai ƀuôn čăm thư kơ ană ƀuôn sang Dega sem lăng. Kâo kăn anŭn dah kâo hmâo tơlơi dah sat hơ cộng sản lĕ, ƀôdah ta ña tơlơi ta, ña tơlơi lŏn ta, ña tơlơi đaŏ ta. Kâo anŭn dŏ mĕt brŏk kâo ngă. Ƀôdah yua hơget ñu lĕ kâo soh, ñu lĕ kâo pơdơ̆ng, ñu lĕ kâo čŏng, ñu lĕ kâo pha, ñu lĕ kâo ngă Fulro. Tơlơi Fulro anai, anŭn lĕ thâo Fulro. Ñu qua hư lĕ. Dơ̆ng mơ̆ng laih anŭn 64, 65 Fulro ñu kâo jing. Ba ia rơka, ƀing dih lĕ anŭn yơh kâo ngă ƀu hmâo ôh. Kâo ngă thâo ôh, lĕ pô Fulro. Hiư̆m pă ñu jing Fulro. Kâo ƀu thâo ôh. Bruă anai lĕ kâo thâo mă laih anŭn dơ̆ng kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Laih anŭn gih ngă sat kâo, gih či juă kâo, abih bang ană plei pla ƀuôn sang. Laih gih ƀu kiăng brơi tơlơi đaŏ ôh, yua anŭn yơh jing kâo anai iâu gih ding, kâo kiăng kơ đuaĭ. Ƀu djơ̆ kâo čuih gih ôh. Ƀu djơ̆ lĕ kâo kiăng ngă sat gih ôh, ƀing gih ngă sat anai hlâo. Anŭn kâo ngă kơ gih tơdơi. Tui anŭn yơh, ƀu hmâo pô lơi kiăng ngă gih, kơnơ̆ng kâo ƀing ngă gih. Cộng sản anai. Tui anŭn, hiư̆m ih thâo ƀă kâo lĕ Fulro. Hiư̆m ih thâo ƀă kâo lĕ anŭn, kâo čŏng pha ih, ƀu hmâo. Tơlơi kâo pô, nah kâo pô, ană plei pla kâo pô, kâo khŏm hiăp bĭt yơh. Kâo khŏm iâu thư yơh. Kâo khŏm mă glaĭ yơh. Hiư̆m kâo ană lui ih. Bruă hơget kâo kiăng lui ih mă hĭ tơlơi mă hĭ lŏn ngă sat ană plei pla kâo lĕ. Hơget tui yua lĕ. Ih kiăng pơdjai ană plei pla mơ̆ng nanao rĭm hrơi rĭm mông. Ih kiăng kơ đŭn ih kiăng. Ƀiădah kâo dŏ čar Mi anai. Kâo kiăng mă tin tức anŭn lah. Dŭm tơlơi ih ngă sat anŭn. Kâo ba ană Human Rights Watch. Kâo ba ană Liên Hợp Quốc. Kâo ba ană ƀing ană ƀuh ană Mi. Ƀơ̆ anŏ ñu dŏ lĕ kâo tui ană dŏ anŭn, kâo tui ană ƀuh anŭn. Kâo ih ngă sat, kâo kâo ba kâo ih, jai kơtang dơ̆ng, kâo hmâo kơ đŭn ih yơh. Anŭn yơh, abih bang bruă anai, kâo ƀuh abih, ih ƀu juă ană plei ƀuôn sang anai anai. Gŏ amăng huyện Chư Păh, gŏ amăng huyện Chư Sê, gŏ amăng huyện Yun Pa, gŏ amăng huyện Phú Yên, gŏ amăng tỉnh Pleiku, djŏp anŏ, djŏp anŏ, laih anŭn amăng tỉnh Dak Lak, amăng tỉnh Dak Nông. Ih gŏ kiăng lui lĕ đaŏ, ih gŏ kiăng kĭ năng, kiăng tŭ kâo kơ quốc tế. Kâo ƀu hmâo rŭng ih yơh. Kâo kăn huĭ ih lĕ. Ih kơ kâo, kâo mơak, kâo kiăng kâo tơ iâu kâo, anŭn kah kâo pơhaih kơ bruă ngă sat ih. Kâo hmâo mă bằng chứng laih. Dŭm tơlơi ih iâu năng arăng, laih anŭn, mơi năng arăng, laih anŭn nao, khai thác anŭn ƀing ta. Kâo bằng chứng abih hơget kâo huĭ. Kâo kiăng ih iâu kâo, kâo kiăng ih kơ kâo, kâo kiăng ču anai kâo anai, anai ih kiăng kơ phat đi lĕ ih rai čar Mi anai. Dŏ ta, nao pơ Washington dih. Anŭn kah, bruă ih hă djơ̆ hă, bruă kâo hă djơ̆ hă. Tơdah bruă ih djơ̆ lĕ, glai nah kâo anŭn lĕ, ih yơh lăng kâo wai tŭ. Tơdah kâo djơ̆, kâo mă glai kâo, ih lăng glai kâo mui dih. Mơ̆ng anŭn ih thâo. Anŭn bruă kâo ngă anai, hiư̆m pă ih nao prŭng nao plei pla, nao lăm lăm kâo. Glai jah nah djơ̆ laih anŭn ih pha abih. Kơyâo tâo mơi laih anŭn hlô mơnơ̆ng mơi ih pha abih. Laih anŭn ƀơ̆ng hnă yom hnă nao ui, đe djŏp đa lĕ ih pha prai abih. Hiư̆m pă mơi tŭ. Kơ glai ih năm glai glai anŭn hă, nao plei pla ƀuôn sang kâo hă. Dŏ kâo jing rơngai kâo mă glai lŏn lao, lĕ ih glai kơ abih. Lăng anai ih năm glai glai ôh, glai dih anai. Ih lăng glai dih anai. Nao ba nao čô ih anai, jing ñu kâo črăn laih brơi ih glai kơ kâo dŭm ih pha. Dŭm čô djai sang war, ăt ih glai mơ̆n. Dŭm čô lĕ ih čăm, ăt ih glai mơ̆n. Anai kâo ƀu duah anai, kâo kiăng hmâo mă bằng chứng anai, mă anai pơnăp. Hă anai ih či juă ih lĕ ih yơh kơtang. Ih yơh laih anŭn grŏng sah, ih yơh rơgơi ih kơnô. Pap ñai, ih ka grŏng, ih ka kơtang ôh, ih ka ƀăng čar arăng ôh. Čar arăng grŏng hloh ih, čar arăng rơgơi hloh ih, čar arăng kơtang hloh ih. Ƀiădah arăng ka či juă ană ƀuôn sang, hrup kơ ih či juă ană ƀuôn sang ôh. Ih ang lĕ, ih đĭ lŏn lŏn glai, lĕ glai na rơmơi, ih khŏm pơpŭ kơ pô lŏn. Yua hơget ih ngă pô ih lĕ pơpŭ kơ pô lŏn. Tui pô ih kiăng. Mơi pơkiăng mơ̆n yơh anai, ngă kơ tui duah kơ čem kiăng tŭ kâo ih, ngă tui kơ ih anai. Kiăng tui duah kâo ih lŭk, kiăng duah Human Rights Watch, lĕ kiăng tui duah Việt Nam Mi, kiăng djru ană ƀuôn sang kâo, kiăng tlaih tơlơi či juă anai, yua anŭn yơh, kâo ƀu thâo drơi, kâo ƀu thâo ngưng ôh, ră anai anai. Dơ̆ng mơ̆ng laih anŭn năm 2001 lăng truh pơ anai. Ƀiă mơ̆ 20 thŭn anai. Kâo ƀu hmâo tơlơi ôh, kâo ƀu hmâo huĭ ôh. Kâo tui duah kơsem laih anŭn, kiăng kâo tui duah lĕ báo cáo ih ngă sat tơlơi, tui anŭn kâo tui duah kơsem. Tui anŭn kar tŭm bruă ih ngă anŭn kiăng ih ƀuh lĕ pô ih. Brơi thâo yơh, hlơi pô ngă sat tơlơi. Mrô sa laih anŭn Nguyễn Phú Trọng, mrô dua laih anŭn Nguyễn Xuân Phúc, mrô klâo laih anŭn Nguyễn Phạm Văn Chính. Jing anŭn cộng sản gih, gih brơi, gih ngă anăm lĕ pla, gih ƀu hŭ. Gih rai pơ Mi anai, gih kơkuh kơ lăm ƀat, gih lĕ huai, ngă sat, ngă gĕt djŏp ta, gih lĕ plơi pla, gih ngă sat. Anai lĕ plơi, gih plĕč gih. Mă mơ̆ng hrơi anai, truh pơ anăp laih anŭn, chấm dứt, gih ƀu dưi ngă sat, ta plơi pla ƀôn sang anai ôh. Tui anŭn, kâo ƀuh mơ̆ng čar Mi anai. Sang Ơi Adai. 20 mét sa boh sang Ơi Adai, 100 mét sa boh sang Ơi Adai. Kĕt keng, năng gah iâu, năng gah ruă sang Ơi Adai, kĕt keng. Mi ƀu hmâo nao wai, ƀu hmâo nao hưn, ƀu hmâo nao đet ôh. Brơi kơ plơi pla, đaŏ rơngai, laih anŭn yua pô rơngai đĕ. Tui duah kơsem Ơi Adai. Tui anŭn Mi. Wai bảo vệ ƀing đaŏ, bảo vệ kơ plơi pla, hŭ tui ia wa sơi, bảo vệ kơ plơi pla kiăng hmâo bruă công ty, tui anŭn Mi. Ƀu djơ̆ kar gih ôh. Ngă công ty, kiăng ƀing gih mơ̆n. Laih anŭn, nao ngă, nao grai ăt gih kah mơ̆. Hrăm hră ăt ƀing gih mơ̆n, kiăng hrăm rơgơi, ăt gih kah mơ̆. Ƀu djơ̆ tui anŭn, Mi mơ̆ anai, ƀu hmâo phân biệt ôh djuai ania. Djŏp djuai ania lĕ kiăng rơgơi, ƀu dŏ dơr kông ƀăng, anŭn arăng laĭ hiăp sĭt. Bơ ƀing gih laĭ lĕ Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do, gih laĭ anŭn ƀai ƀă mơ̆ đôč. Cộng hòa xã hội chủ nghĩa tự do ƀai ƀă, ƀai ƀă gih pioh. Ƀuai gih, glah gih, bah gih, ƀlŏr, lăk kơ anai yang sat. Yang sat kơ ƀlŏr, ƀing gih kơ ƀlŏr anŭn, kâo laĭ ƀing gih. Yang sat, laih anŭn ñu blah nao Ơi Adai. Ñu pơtô Ơi Adai ôh, Ơi Adai kăn pô yang sat lĕ. Ƀu phrâo, cộng sản lĕ anai, ñu blah lĕ, ñu blah Ơi Adai. Laih anŭn blah ƀing đaŏ, blah rai kâo. Tơdah ih kiăng kiăng ih rai kâo đơi, ih anăm ăn anai ôh, ih rai kâo đơi, kâo krăp ih. Nao phat đi kơ Washington đi. Mă mơ̆ng anai truh anăp. Kâo kiăng klaih plơi pla, kâo kiăng hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng wai ƀăng ƀăng ƀing gih. Ƀing gih anai kiăng djai, ƀing gơmơi nao, nao, ƀing gơmơi nao, kâo tŭ ơ, ih ngă anŭn. Tơdah ih rŭng rŏng, tơdah ih wơ̆t, tơdah ih blar, tơdah ih yit, ih hơget ih wơ̆t. Ih yit jak kơ ih ƀă kơ kâo. Laĭ kơ tŭ anai dua, kơ anai klâo. Laĭ kâo laih anŭn čĭ lŏn, čĭ glai. Laĭ kâo laih anŭn plu lơ đaŏ đăp lơ đaŏ. Laĭ kâo laih anŭn ƀu thâo hră thâo ngă kơ ngă tổng thống. Brơi ih mĭn glaĭ ama ih Bác Hồ. Dŭm pluh čô anai ñu. Keng jơ̆ng djai anai ñu, keng jơ̆ng djai anai, kâo djai anai kơ dŭm čô. Hă? Ơ cộng sản, kâo ña ih, kâo djai anai kơ dŭm čô lĕ. Ƀing ama ih Bác Hồ djai dŭm čô anai ñu lĕ. Cộng sản anai yơh, laĭ ƀu thâo hiăp. Sat, gar, moñ, blah, sua. Ƀing gih anai ƀu hmâo tơlơi đaŏ, ƀu hmâo bơngăt, ƀu hmâo glô. Ih laĭ ƀu hluh. Ih laĭ ƀu thâo hră. Tơdah ƀu thâo hră, tơdah ƀu hluh. Yua hơget kâo nao Washington anai hŭp nanao ăn khua mua, hŭp nanao ăn prŏng dih. Kâo ƀu hluh mơ̆ kâo, ih hluh. Ih thâo mơ̆, kâo hrăm pơ Việt Nam anai, dua ƀăn thŭn hrăm tơlơi Ơi Adai hiăp, ih tơlơi kâo hluh. Ih thâo ƀing kâo hrăm. Laih anŭn ih thâo ƀing kâo hrăm čar Mi anai pă thŭn kâo hrăm bằng cấp mục sư. Laih bộ trưởng hrăm brơi kâo dơ̆ng, bộ trưởng bằng nốt kâo rơngan anai. Ih tơlơi kâo hluh. Ih hluh. Ih tơƀơ̆ng ih wa Bác Hồ ih anŭn, ih hluh. Kâo ƀu hluh ôh. Yua kâo kiăng ƀơ̆ng ih Bác Hồ anai, kâo đuaĭ ih anai, kâo pơdơ̆ng ih anai, kiăng mă lŏn ala kâo, kiăng wai kâo. Anai ih thâo. Ih lăng kâo anai lĕ. Ih laĭ kâo hluh, ih laĭ kâo tha anai. Hơnai lĕ wơ̆t khuê măt lăm mă. Tôi cũng bỏ cuộc đâu. Tôi vẫn làm là tiếp đất nước của tôi mà. Tôi cũng sợ hãi. Anŭn yơh kơ abih bang bruă anai kâo laĭ ih. Cộng sản lĕ, djik djak khăp čuh, ñu kiăng năp plơi pla kâo tah tai. Ñu djik djak khăp čuh kâo, ñu kiăng năp plơi pla kâo, ñu wơ̆t, kiăng kơ tui ih. Wơ̆t hiư̆m pă ih rơnau laĭ găn khăp năp plơi pla, ƀu brơi hiăp kâo anai. Ƀu brơi ƀuh rô rup kâo anai. Ƀu brơi ƀuh ƀô̆ kâo anai. Ƀu brơi ƀuh druôn kâo anai. Ƀu tơdah ih laĭ ƀu git kâo brơi druôn kâo, ƀu brơi ƀuh ƀô̆ kâo, brơi ƀuh kâo lui anai wă. Lu wơ̆t kâo kiăng ih. Kâo ƀu kiăng ih dŏ kơ ƀăng Tây Nguyên anŭn đâu. Tao không cần mày ở Tây Nguyên đâu. Mày rút đi. Ở lại Hà Nội đi. Đó. Nếu mày sợ hãi tôi đó, mày sợ hãi thì mày ra lại đất của tôi chứ. Tại sao mày muốn lấy đất này? Tại sao mày đe dọa người dân của chúng tôi? Tui anŭn. Abih bang bruă anai, ta thâo, Yuan ñu ngă. Mă lŏn mă glai djŏp ta, mui mĕ mui mui, lĕ anŭn, ƀu hmâo hlak, hmâo dŏng ôh, lĕ lŏn nhà nước, lĕ lŏn Bác Hồ. Lĕ đaŏ Ơi Adai kơ kơkuh Bác Hồ.